So yeah. Maleke o, eh. Oh yeah, eh, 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 oh yeah. Oh yeah, Maleke gbekwe lady, oh yeah. Oh, Maleke o, eh. Maleke o, eh. Ọgọ eh, Maleke agbisafu awasi owuku eh o, eh. Maleke o, eh, eh. Buwe wokian ye o, bọja ye o. Ọwan le, buwe shan ye we kedi, bọja ye o, eh, ọwan eh, eh, wa mi ono ne to that you tell. Maleke enter house. Male enter house, obi aba na wa. E ya disgrace gbe e. U da wo ni Nigeria di ticket ava de wo le bo. You come fuck my uncle wife. Uncle. Uncle. Oyineku. Oyineku. They come here. I love this. My people, na so I dey play o. Eh? Weda gbudu Maleke, weda gbuduraga dotua. We ayo genya, we wa je kwe no kwo na we din, eh? Dovi hen. Dovi odelegbe, no di we no se vonlowo. We awe din. Odelegbe, odelegbe, vonlowo. Vonlowo. If you want talk now, you say, where you for come? All of them na winch. Your papa na winch. Your mama na winch. Your sister na winch. Now you dey come kill the men. Where you, where vonlowo? U, o, u di vu gbe no hen di owo. Don't know where that ve onwale. Wa mi ono net that, that ni, na Benin people you dey talk to. Do ye sound where that neta when you go pull here. Mani wo ke sound, my let me get nya. Oh, we ta o, why? We ta o. You only talk. If you fit hear this issue when I dey talk so. Maleke u ta ba. The way where them mono kwo na lo. A gele yo genya Maleke we rivi so kwo, o kwo rivi se. Say you marry, you be married man. Somebody go hold your wife like this, Maleke. You go like her. Holy that woman, me say, you with the woman, una dey fuck. Una dey fuck. That whole woman hold, that one na lover. Two bed lovers. Na so they hold their self. Ide afian when they love egbe no say, ide re mu egbe papa. See the way when you take cover am, Maleke, I dey feel it o. Maleke lolo dey feel it o. The way you hold lolo. See the way when you take hold am. If Igwe waki ju rere, Igwe ju orere le, Igwe ki ju. Re talk pa ki kere na da Igwe to. Igwe is just a walking ekpeti olimi. Igwe julu, na just Igwe to akije. Uwe jelimi, awakise tuji getia. Agwaleja da Igwe to. They dey look for the place where they go bury Igwe for Igbo land, for where my mama for come. Na im still make Igbo, Igwe, una still dey see am. The day when the death go see where bury Igwe, Igwe go die. Can you imagine? No matter how, this one no be saga. This one no be Facebook saga. How? As I don dey so, I wan don come greet man. I don hold the man, I go dey feel the man. Look at the way the woman, she's feeling it because you don fit enter there. Who can have a nyaba? Owale, who na have a ni? Owale go, he go harvest cassava. Eh? He go harvest cassava wey rotty. He go harvest cassava wey rotty. Owale, ugbikwo bo, Maleke, ugbikwo bo. Wa me Bennett da ye town. You know wetin I like for your body? Ono je nu we je ni, ono je nu we ada ho hwere fo, uke aje. If you see say Maleke laugh like that, you know say Maleke, okay, wa tu eni. He don fall the toto, he don fall the toto. Maleke, we wa me Bennett, we da da ta ne won. Ya, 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 ya. Tao, we ayo nya, we wa re your papa's cap. Say, he no touch this woman. Say this woman no use her own hand take hold your papa's cap. Make una swear put. This one no be Bible. Ona yi Bible, Bible just read this. I dey said the book of Genesis, Revelation. Inara o, Edili. No, Oyibo write Bible. Bible na novel. Bible is a novel. Na Oyibo carry Bible write. Ebo gbi Bible. Na novel na im be. Bible yi here. If you tell me say you wan use Bible swear for me, eh? I will be the happiest person in this world because I know say Bible yi here. Ebe yi here na. Me Bible, when I get Bible for here. Now, if I sit down sometimes, I will say make I come read story. Now I go carry Bible come. I come dey read, I like story well well. Story, go to the book of Ephesians, the book of tell Grace, Grace, when you get six children, tell Grace, say make come read the book of Malachi for you, the book of Totonigo. Everything dey inside Bible. If you dey find who wan read Bible for you, go give Grace the book of Totonigo. Na Bible you dey carry come out. Lolo emu Bible dagbare. Where were emu Bible dagbare? You can, I use this Bible swear for you. I will be the happiest person on this earth. Because me let me get now the Bible ni ebo gbi Bible. Now Oyibo na him write Bible. Yes, emi so so read Bible no gboria. Wara enya ekinu donya nuwe you dey commit adultery up and down. Na him make your children, you use your hand take useless your children. Dem no get one thing wey dem for dey call your children for. Adulterous women, na her children dey receive the woto woto. Yes. Her children, any woman wey dey commit adultery. Na the children na dey useless. Aka olokwo egbo, e si mi orere da rianya. Olo ke the last one no ke no rianya, oni homo. Awa na sickle cell anemia. Awa le doda mi sickle cell anemia, when they fuck people prick they go. If only not 7 wiki. May I just talk small, make I go. Maleke, wa me beneta, whether come your fige nya we town. Maleke, okwere, o ewe do aho. Igwe, nana, Igwe. Na Igwe, because say Igwe prick. No dey gree stand again. Ai, na kibo, na Esako. Esako, yeah, oh, yeah, abeg come see for me. Wee, wee. Ọ̀nà sọ̀rọ̀ àgbẹ̀ ègé ọ̀yẹ́. Esako, oye. Wee, wee, rame o. Ọlọ́wà máa gbé ègé ọ̀yẹ́. Una no see I dey hear audio language. See am. Esako. Wee. Maleke don no kwari ewe no we. Wee, ya we. Ọ̀nà sọ̀rọ̀ àgbẹ̀ ègé ọ̀yẹ́. Oh, Maleke. You finish my brother. You finish Alaribe. You spit on Alaribe face. Maleke. You spat for Maleke, for my brother, uncle. Uncle, they too do us. Uncle, uncle, brother, they too do us this one. Maleke carry Igbola come out. Now you use am take dey chook uncle. Uncle, you come dey use am take dey chook uncle. The one woman wey dey claim say I marry, I marry. You come dey use am take dey chook uncle wife. Maleke carry my brother Toto. He scatter am with him big Igbola. I dey cry oh. You know, my people, I will cry. Me, I wan cry. Maleke is not a demon, uncle, no, sir, oh. Uncle. If I don't cry for my brother, wetin again? My phone no gree charge again. Which phone? Wetin come dey do this charger? Do I take the wrong charger? What's wrong with the phone? What's wrong with this fucking phone? Hey! My phone don spoil. This phone. Me, myself, me, I no know how to use phone. Me, I will muno. Me gbolo bowo. Hey! Ina o. Watch this thing for me. I'm crying. Watch it for me and stop prognosing. Don't prognose on my issue. Bang, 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 bang. Don't prognose on my issue. Bang, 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 bang. Oh! Tears don come out from my eye. I dey cry. I'm crying for somebody. This thing, go, go, go. This one is, you know. I don't see anything. This is, you cannot watch this movie. This is, you are still a teenager. My daughter is still a teenager. I never complete 18 years. My daughter still be teenager. Abeg, give me. Oh, thank you very much. I love you. Mwah. Thank you. Don't forget that we're back at 2. You'll be back. Do you know what? Put everything. Oh, my daughter wan use me work today. I'm going to make my daughter hair today. And the hair is very long. You know, they carry short hair. Now, long hair, e go pass in nyash. Eh? Oh! Male, na my uncle, my uncle, my uncle, baby mama. Na you carry put for ground, you wipe am for good 7 hours. One, two, three, four, five. Adagbojo open us ever. Six, seven. Ay, never. Oh, oh, but Babushon. Oh, but Babushon. I want Bemukedi. Never. Oh, but Babikpa Eva. Oh, but Bikpa Eva. Not the record bonus Eva. I want Bemukedi. Hey, yeah. My body is paining me. Oh! Imaleke, well, because say my uncle, brother, brother, Ine, brother, e don finish. The disgrace is too much. I dey help you cry your cry. Ooh, I dey help my brother cry, he cry. Oh, I don't know why, mama, mama, you just sit down for this. You just go come, you no see where you for wan come, you come go come for mine. You come go come for this man village. Hey, you want me, I will rev here. Hey, I beg, help me check whether tears dey come out of my eye. Tears don gree come out of my eye. Hey, need the tissue paper, need like bueno. Hey, hey, Maleke, gbiko wolo. Maleke, gbiko wolo. Hey. Oh, Ebezina, brother. Ebezina. I dey help you dey cry your cry, Ebezina. Ooh, I no fit bear am again. Hey, this is Maripi ma. This is Maripi, another ma toto. Hey, oh. You know, I don't know how to cry. I'm crying somebody's cry. Ebezina. Ebezina, eh. Ebezina, eh. Oh, Ebezina, brother, sorry. Say because say your prick no dey work again. Now another man come carry lolo. Another man carry lolo. Oh, that zakane dia maleke wakailu. Imaleke wakailu, eh. Imaleke, gbogbo ye se me la. Imaleke wakailu, eh. Imaleke, gbogbo ye se me la, oh. Imaleke wakailu, eh. Maleke wakailu. Maleke wakailu. My people, I dey cry. I dey cry. My brother cry. Oh, make I chop shower shop. Make this emotion make it go down. Oh. No. Oh. Aya, aviare adare, make it view, make it dare. Oh, we aviare dare, we go dey follow me chop, shower shop. Oh, Maleki. People just see this thing, they don't keep quiet. See, my emotion is moving. Oh, see Maleki. Someone's image. Oh, Maleki. Be happy. Say you spread bad news. Maleke enter house. Maleke enter house. You commit an abomination. You slept with another man's wife. Another man's food, you put sand. Maleke put sand for my brother food. Oh, ine. You are a budol water gbone. Hey, yeah. Iye me o, eh. Ine me, eh. Maleke wa kai wo, eh. Maleke we ya gbutu mi unu re ata o. Eh, Maleke. Maleke. Eziza, Eziza ne o no mu ekpa no so te dore. Eziza ne o mu ekpa no Maleke. Maleke, the way were gba lo ko na mu won eh. The woman come dey no no for your body tey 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 tey. Nipo Constance say tomorrow no dey. Maleke that gudu mi nu dey ache. Ya ni dey che ta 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 ta. Emi dey cha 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 cha. Ha! Ah, my people. People wicked. Oh, Igwe. It's unfortunate that now your prick no dey work. The prick is not working again. Oh. Oh. Maleke. Maleke, ebi Maleke welo ye. Maleke no dagbara da yo nya zen gba ba igbi no. Person wey papa and mama chop witch. Maleke parents was a witch. Yes, Maleke parents, e papa, e mama, they be witch. As Maleke people don chop people own, then they tell Maleke say, my parents say, you go still bring your own children make dem chop. Na so, na dem take dey chop each other own. Na this, na dem chop, na Maleke, na dem come chop remain. Oye. Maleke ne ya le, na ze ya gbo le kere, aze na ba bi no lele. Abe bi ne, e la ze. Ono wa la ze, aze no kon, aze gbo e. No. If your papa no be witch, Your mama no be witch. Witch no dey kpai any of e pikin. No. You go do meeting, your family go do meeting with witch. Instead of you to go ask where for the village where you for come, where your papa and your mama be witch. As una chop people finish, you read the time when they go, your papa, your mama go dey bring their own. Now they come dey follow them dey fight. No be so the story take happen. Only your mouth now you come talk for social media. But people wey dey the village, I don see some. They say your papa and your mama they be witch. Yes. As una don chop people, oh, na im dem go still tell your papa and your mama say na their turn now, make dem dey chop your own. Na everywhere na im dey. As far as all of una na witch. Na everywhere, all the whole Nigeria. E dey happen for all the whole state wey dey Nigeria. If you chop person own, you must still bring your own come make dem chop. Your mama, your papa, Maleke. Una chop, your mama, your papa chop witch. They chop people children. Una fellow witch children. Your papa, your mama chop their own children. When e reach una own, na dem start to dey chop una own too. When e come be say na you come remain. The rest people wey your papa and your mama eat their own children. Some of them still get one pikin. Na your papa and your mama still eat their one pikin remain. Still eat their two children remain. The way wey dem still take eat you remain. No be so? Eh? Hey, your musician working. May I say me be microphone in one day, Maleke. I see that year when you come dey fool yourself. Now say, no, na leave am. Another disgrace go still come meet am. Now no see na disgrace come meet you now. Wa lo sorry, abeg bi ne lo sorry afo. We yo ne ne o ni ne ele. Ene o ni mo si yele. Yes, the same village when you dey talk, people dey the village come reach today that they progress. Are they not progressing? Eh? They are progressing because your papa and your mama are zenelele oere siedije kore se nanya okwere okimuholo okwere okimuholo. Eh. And I call no rabeki. You know, they shall not see that place where you for touch the woman. Edo da gbalo ko mu won, eh. Oh. Ah. Akibo. All right. Ah. The most blessed woman in the planet today. Is looking for me. Another disgrace in London. To me. Yeah, auntie. So, yeah. Auntie. Cooking all this recipe to me. Auntie, you know wetin? This auntie, I like her well well. I love this auntie, this Osage ex-girlfriend. I like her. She come disgrace Lolo. Oh, auntie, God go bless you for me. Baby, auntie baby, auntie mo, auntie baby, baby, auntie baby. I too love this auntie. Oh, the disgrace, the highest disgrace so far on this cyber space. Na auntie PP. Erita ka tuladia o, amami ama no mi Erita e obo. Erita na ture o, amami ama no mi Erita e. Oti Rita suffering too, ona age e. We come dey there, we come dey look am. Ni ma fe ege. One day, one day, somebody must to come drop am. Rita bring am come, Rita hang am like this. Iya Rita re hang am, we come dey look am o, look am o, look am o. Look am o, look am o, before Priscilla come come. They come bring am down. Aye, Rita Yemi say, oh, where I hang am put? They don kukuma drop am. They don drop am. They don drop am. If they don drop am, who we go? Who are we gonna? No, no, Rita, my gbagba mejo. Oh, Johnny, Johnny, get. If you see say Rita dey laugh like that, who wey or win? Ogeni Rita ya win. Rita say, you know say e don win. Whenever they be Facebook, make baba rebe. Oh, all of me now no wo wo lo. You know how many I don chop for this thing? Oh. And that is life. Shame and disgrace. You want come pepper your ex-friend. Pepper dem, pepper dem. Na na pepper dem come give disgrace. Ah, this pepper dem when you go pepper for UK, from Spain, e give you shame and disgrace. How your fans? How they tell? They don use am tell am. Mama when he say, one of my mama say make I come explain well because you never explain am finish o. Na the mama say, come explain am well, mama. God go bless you. Mama, oh yeah, oh yeah. When you tell Lolo say make Lolo come explain am. If mama true true send am o. If one mama true true send am o, mama no send am make e come explain o. You don see say the shame and disgrace too much. I come sit down dey explain by herself. We know you. Uh-uh. We know you. Na your fans, you go dey tell those story. Even most of them, they no dey believe you again. But all of them don go. Bye bye to adulterous woman. Bye bye to one of you, or of you. Oh, Maleke. Mama, where you work by one? You work inside in a robot. They don't come well here. You work inside. A robot don't come well here. Oh my God, hello. Every man now go dey hide their wife for Maleke. My people, when e hold like this, oh me, I am so horny. You take me home for 7 hours, honey. Please, so na so take hold am. Na so they take hold yourself. Oh, as I hold this pillow now, I feel am, man. As I, you know, when you wash your clothes, the soap wey you take wash am, that scenty this thing wey dem dey put with the perfume wey you take dey wash scenty now. Na so e just take hold am. Oh, as I hold this phone, I be like say make I go back to bed again. If I stay like 3 minutes now, sleep will carry me go. If una no hear of me again, abeg make una help me off the live video. See am, my people, see am like this. Ha! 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 Osha too much igbe. You just let us know say you no fit hold am again. Hold on like this. Oh, the one you gave to me is so sweet to me. I need another one. Oh no, ah, my man. Abeg make we dey talk truth. Abeg who dey there? If you see am, make you send am for me. E too hold am. I be send am, no see am again. E too hold am. E hold am like this. Ah man. Ha! Now if I the Murphy say ha. Abeg, he use God beg una. Blog am or abeg, e don do. E don do because Ona chole ogbobogbunu. Ona agbobogbunu. Agbobogbunu o. Ineme o. We titia ashawo dan. Useless putana. Eh? I don't understand. I don't understand. I never understand. Oh my God. Oh. Ha! Eh? So tey one man, I see one man, the man go dey hold am like, so tey that man, only that man alone wey dey look them. Hey! Oga! Whether Shayo si obọ mi ke. Arobo si ori kere. Men check am. Ba kweri we ni wa sento ne mi na na ji mi. Eke gbo kho wa. They don't see the verse again. They say, "Wa di you me?" Eh? Wa di you me? Oh, who do this one? Okay, now this one Rita do. Oh. I want to whether Rita post am. Rita, you post am. Rita don, Rita throw away soup wey everybody wan take chop. Hey! Ogbomi party kwa, heyo kwa, heyo, heyo, heyo kwa, heyo, heyo. Okeyo kwa, heyo, heyo. And actually, chingo, chingo, little star. I wonder where you are. Just fall like a diamond in the sky. La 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 la, dum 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 dum. Look at the bonus. I'm already came on the platform no see. Sarah T boss. Eh! Ana Pravit Ogbore fiave na. Oh, you are mute. Mama, as a mama no dey post that thing, 'cause as a mama no dey una area again. As a mama see say, right, right here, boo. I for find out for as a mama, 'cause I dey see as a mama for here. I dey see from Victor for here, who I see dey see for here again. Eh? Oh no, oh no, hey! Ana me, I know. Me I check am, una me I no go get am. Una me I no go me oh. Eh, me I check am, una me I no must get am. Where una me I no? Eh, una me I no. Una me I no, wa kwa poster we na. Eh, una me I no wa poster we na. Eh. Oh, una me I no wa poster we na. Bed. I bed yo pa we mu we na. Na wa, only bed na so ya rive na. Ezini kworo. Who got this bed? He can hear it. See bed wey Johnny Yasige dey sleep. Ah, oh my God. These people, they are so funny. I like you guys way. I dey enjoy am o. I dey enjoy una well well. If I say I no dey enjoy una, lie. I want to say if I dey talk una matter, I suffer dey chop. Yeah. This life deep o. Oh, when the life deep, one God dey there. Why she Facebook no so na me I know. Why the bed? All the bed is up. All the bed is on the hour level bone now. Amen. Please show. Please. Please. Who? Ah! You dey ask who get that bed? Go ask Monica. Na Monica know who get her. No be me know who get her. Me I laugh. Since all these days I run for Facebook because all my risk come dey pay me. So I come get kata. I come get kata. Una now I don feel fine. So tey I go buy this thing. Be watch your nose spray. As my kata do me reach, I say no. I go buy nose spray. I go collect medicine for cold. They give me nose spray, Jonah. They give me, you know. You know. No say we will dey pay this thing, insurance. You don't have to. You don't have to, because your insurance is going to, you know. Now I carry a Jonah. As I spray this one, I sleep. Oh, now my daughter, now my second daughter now will see use me take work. Now be just one relax, and she want to do hair, and hair too dey long. Ah, I don promise and promise and promise, and you don stay now 1 week, never do it, and she no dey stay like that. You dey ask me who get this bed? Who see her, who get this bed? Now that picture you take know who get the bed. Oh, Enu, Oyime. Emi na mere agwa no. Iwa mi oni, iwa mi ojo, ejo ni da mu. Eji maleke da mu, mu, mu. Ja, driver center. Oni bed na se ye na. Iwa mi o. Eh o. Me I comot again. He post am. E get one day when I dey waka dey come, I see say he post am. Now say, "Ogbo mi, ogbo mi ki de." Wa se ki wa mi evi te o, eh, wa ye ki wa mi evi te o, aye, aye, o, me, me. Wa se ki wa mi evi te o, o, ro, ro. Oh, ki gbona. Ewa mi o, eji maleke da mu adulterous woman one. Adulterous woman. I don't see where maleke for say. Who dey there make send am for me? I don't know where I send am put. Okay, where the phone sef? Mommy, where is that phone? Did you off it? It's off. Phone. Oh, be like say na there I go by mistake send this thing put. Iwa mi o, my people, my people. My people, my people, I no see am o. Abeg, if who dey there, make una send am for me. I no see am. Iwa mi o. Owo, me say don dey mean am ni, abi? I no remember again. I no remember. Did I no remember? This person here, this commenter, where not her. Yeah, you no get bed, you dey ask me. You go make heaven so. I pray o. No worry. Na me hold the heaven key. Na me hold am. You go make heaven. Oh! Oh, you man. I go get the dinner, but I belong in Nale. You want to say, You want to say, when I move. I don't see I no get problem. You no concern me now, now, no. If I come up for here now, go chop my okwoka. Now, if okwoka around there, nothing concern me. At least I even fit stop live video sef. I'll be very, only one day when I no do live video, I will just make boko. Asa bota ne one. Asa bota ne one. Achu buchaka oyo. Ememere ememere lo you go no work pa no. So nobody should, there is no one that will send me that video. What is going on? Where are you guys? Are you guys still sleeping? Where? Una want to ask Maleke. Maleke don fuck the dirty toto finish now. It's a shame. Maleke go come talk say she fuck am. If na you, you say you fuck am. That disgrace. Huh? Okay. Eh? I wan first of all go draw the hair. Oh, this work wey this girl wan give me. And they use a whole full day to do that her hair. And I'm going to start this hair around 2 o'clock. And I no too dey agile like that. Nala! This one sef, they all dey fit send a message. Water ni wọ́n wé ní. Oh my God, where my water? Ah, abeg, make una come dey screenshot me o, I dey chop. Alebaka screenshot. We are eating. Ehem. Eh, Maleke. Ana ko lo no rawek. You no dey shame. Dem dey say Maleke o fe shame and disgrace o fe let Maleke come out. It's a big shame. It's a shame. It's a big shame. So, they say this girl dey give government. You know, sometimes, when una dey Constance. I mean, Constance. If I mean, AJ Sekiana. I don't know as Constance take dey enter. Hurry now. Constance must get am now. AJ that seke seke. Constance, okay, we gre iwere now. Oh, okay, well, question, why they escape, man? I mean, another one be this one. You sure say no be that fake Constance be this one? Sister wey carry brain. Why this when small pikin come born? Joseph Andu. Poverty is a sin. A sin. Poverty is a sin. Go back. Guys, I wish one day I will also sleep before midnight like normal people. Every day I sleep the next day. Even yesterday, I slept today. You no dey sleep for night. Now, I know say the day when I do video, I heard she get a lot of things to when go give am sleepless nights. People thought that I'm lying. I see beyond you. You know when you create yourself, if I dey talk wetin dey your body, you say, "Who come tell you?" I did a video, I say she no dey sleep for night. After I do that video, never reach 1 week, she come talk say she no dey sleep for night. One person say, "Mama," say, "Ah, you dey inside this woman?" I say, "What work be he that yo? Me wa lo ni me he reke. I don't know the one when I be for inside. Whether I be witch o, whether I be ogbanje o, whether I be night terrorist, I don't know again. Anyone wey you know say e fit me, just give me." Oh, wait, oh, yo, me, yo, eh. Ọmọ ìyàwó ẹ̀wọ̀n gbòmù gist dé. Wẹ̀ ní ẹ̀ ṣàgbé. Ah, wẹ̀ wọ́n ṣà ní ẹ̀gbẹ́gẹ́ ya. Oyo, yo, wẹ̀ mú jàfo. Oyo, wẹ̀ yọ rẹ̀ yọ lọ́kọ̀ náà. nya ewe. O me da, o nya o ta bi video re nya ewe. O da yo, ah. Bi Mama Lovely working le ye re nya no ko na ewe. You no dey sleep. You no dey sleep. I see am. I be see am official land. As you just see me so, I make pewe pewe. Nothing dey do me o. Na my juju. Na only my juju. No say everybody know, people wey get ogbanje go say, "A Lovely ogbanje wa money the hour." Na my ogbanje na him yeye me like this. Because I dey run for a message, you know. He say, "Mama," he say, "Which day you do video?" He say, "The day when you talk that thing, I dey your wall." I say, he say, when she come dey talk, I say, "Ah, how Mama Lovely take know say this woman don dey sleep for night?" I say, "Yeah, she no dey sleep. I see am say she no dey sleep." Oh, well now. I say, "If you dey sleep, she no dey sleep." So yeah, she go dey cough. I no dey do this video since I don cough. Upon say I get catarrh. I go give you if you like. I not too dear. But you know, see am buy for your country. E dey hard to see. Bye. Now let us get down. Now you come say, "Ah, mama, na wow." But what can they die? Where what can no mi odigi? That your mom odigi no gbeni one official man. I dey see, I dey see well well. Eh, make me no dey do bad. Me, I no dey do bad. I no dey sleep. Her phone wey be sickle cell anemia dey there. Her own self get tuberculosis disease. Somebody wey dey cough, how you want take dey sleep? How well now? Or aru wa me wo make of ke ago e. If ke ago e. Me me ju na fe ke ago e ke. Eh. I go finish at that work. Story. She's a storyteller. The bucket shine, yeah. Oh. Are you playing? What type of play? Mama mi o. Okay? Don Prince is not my boy. Social media. Don Prince has never been my boy. He will never be my boy, but he's an honorable colleague. Why do you think? Ensuring that the nominal complainant, Itohan Douglas, gets justice. Presiding Magistrate V.E. Oyegbe, after listening to the submissions of counsel, granted the defendant, Irabor Isaac, bail in the sum of Poor men wey dem no agree make money with their hand. Yeah, the most poor man. I hear say he say if Eddie Murphy go arrest him mama, say he go carry gun. Story just dey make, "I will carry gun, I will carry gun, I will carry gun." Do body o. How you go come online, come talk say you na Urhobo man? I try, sha. Mama, constant, constant, you dey try. Look who blog, blog, blog. All me gwa no me wa camion. I no gree see am. They say Maleke come talk truth. Why he go talk truth? Na the woman wey he go meet, who even fuck person girlfriend sef, he go deny. Who fuck person girlfriend o, just girlfriend o, he go deny o. Talk less of woman wey he say he born for Igwe. He go come, don come sit down. Una dey talk sha. I dey hear am say the guy sef with him woman no dey. The way wey he take, it's too much. Ah, wetin? I dey find am. Una no fit send am for me. I say, yeah, where? Are you guys still sleeping? You guys should wake up, please. I need that hold me tight. Oh. Yeah. Baby. This Priscilla is so funny. What I like about this Priscilla, wetin she come disgrace Lolo. Priscilla no come with saga. Now the woman now don dey show where he dey help Edede. Don dey show where dey help Edede. You no see am? Yeah. See am? She come disgrace Anu Ajose. Anu Ajose, now they call her. She come disgrace her. How you dey? I dey your wall. I dey find the picture wey you for hold Maleke like this. That was just igbegbe mu. Ah, see feeling. And the feeling was deep. Sarah T-Boss go say the feeling is deep. Oladina gbamu. Oh! I don cry since so tire. You no quick reach here. I don cry. Ha! Priscilla, thank you very much. Priscilla, I love you so much. I don't know why I love Priscilla. Oh, if you like, make Priscilla be 55 years. Now, my uncle, see never dry girlfriend. Now he still be. Baby, you with this my uncle. Now, oh, see my brother. Oh, the man shout too much. Over much, they worry two of them. Oh. Okay, you no get the picture for your wall. The whole picture dey your wall. May I go find am? I don find am tire o. Ona kigbore agbo ashina chino the way where she no. Biwa choi. Priscilla, God bless you. Ah, Priscilla, if I no like you, wetin I gain? Take the kiss from lovely Ikioya. Ah, Priscilla, Ose no bloody worry pa. Make I sing your this thing for you, Esako. We, we, alaso wa gbe ege aye. That is for Priscilla. We, we, baba o. Alaso wa gbe ege aye. Ah, Priscilla, I love you. This disgrace wey you come put for Lolo head. Ah! When Rita come, Rita carry am come, Rita do am like this. Make una see am o, that they say, Now Rita say, okay. Rita suffer hang am o, Rita hang am like this. E comot for there. Na him me now wey be Ijalo Mesewo, I go dey look wetin Rita hang, dey look am, dey look am, dey look am, dey look am. If I still reach there, e go still dey there o. I go there another day. I see, ah, ah. They never fit come, still come drop this thing wey Rita hang. Ah, ah, wetin dey happen now? Still dey like this. Which day una go drop this thing wey Rita hang? Rita put am for here. As Rita put am finish, that laugh wey dey laugh, go say, now I go dey look am o. When is it going to drop? This thing that Rita just put here, that Rita just hang, when is it going to drop? I know that is a truth. But I was looking for someone wey be say e go come drop am. Na him Priscilla come. Priscilla come kukuma drop am. I will say Priscilla, this Priscilla problem no dey ground. This Maleke Riekia you hear, eh? We for no know. Maleke Riekia you hear, but Rita fight talk am o. When Rita talk am, I no doubt. Even when Rita talk am finish, one day I use am take make this thing. 7 hours. Na wow. My mind tell say she do am. Oti. God of Israelite, God of Igbo, wey come disgrace this adulterous woman, he no dey sleep and he can never sleep. He can never sleep. As the disgrace dey come now, the ancestors of Igbo land, waka, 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 my brother ancestors, my mama ancestors, you waka, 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 oh, who you wan use? Now you come use Priscilla. Now Priscilla matter come. True Priscilla matter now. Wetin Rita Yemie hang like this for many months now. Now the matter come draw. Baby. Oko. Awaniyo fene o. Oko Facebook. Awaniyo fene o. Adare. Adulterous ashawo. Ashawo. Ekwe me mwe. Osio ewe ge nya. Why be say na so so poor men? And na true. Say why be say na so so poor men? Now you take dey commit adultery. You should have level. That we say na senator you use now. People just say, abeg Igwe no get the one wey e dey for inside. Aki Igwe mo no je we ke o. Igwe o, Igwe mo no je we ke o. Wetin he come do my brother? I don cry tire, I no get strength again. And I know say I no dey fit shout. If I shout small, I don tire. Then I was not brought up like that. Come dey shout. Oh! Just because say my Igwe prick, e don fall. The Igwe prick come fall. Na im Maleke get that audacity. Maleke Ugbe. I mean, say I no go cry again. That year, Maleke too do. Maleke, you carry lelele. Ilelele wey no dey Igwe. Ahara. Ilelele wey Igwe no get for Iyelege. Maleke carry am come ilelele. Oh, ine. Oh, I want to escape am. I want to escape that ilelele. How? When Maleke don carry am reach hotel, ka Maleke carry snake comot for inside pint. He carry am comot ni view. Hey, when actually, oh, hey! If you never see cassava when you get papa's cap, you go know say you never waka. We don see am. Hey, well, where about it? Emi no yere nyana. Emi no yere nyana. Then the papa's cap, no, the papa's cap get the way wey they be now. I know say na me be the student of papa's cap. Oh, papa's cap, hey! Wale Maleke mudagbare. Ada e mate. Abeg. The woman wey be loose, loose woman, no go fit resist Maleke cassava. Loose woman no fit resist Maleke cassava. Maleke carry cassava, oda mudagbare. How? Ine Maleke. Iwa, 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 I no too like black men like that. Maleke, I for say make I come test for that cassava. Ah, yeah, I know say I too like cassava. Hey. If you see the cassava, that cassava wey Maleke carry, na only la, only la. If you see vein wey dey the side with the papa's cap, eh? Oga bu tun tun egbo. Na no tun na forest mushroom. No, no touch the vibe. Na so the papa, e no go fit fair comot eye for that papa's cap. Maleke mu. Maleke da mu, da mu, da mu. Pum. Da re gbolo vavia. O we da gbo fe oto da we. Akida koli ke, koli, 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 koli. Koli o, ah, shamele, ah. Now all the be all the, they call with friendship with Facebook. That is Rita Yemie. May we still use Rita. No basi take call her. Now you come pick Rita own. Oh, Maleke, hey, how you dey? Campbella Ben. Aboja ye, me worry we na me le by for wa kwefai. When me wa le by me sabota me won. Oh, Campbella Ben. We don see something wey e kill our hand, e kill our mouth, ogbobogbunu. We no fit talk again. Mama, yes, sabota, oh. Benny. Papa Scapu. Papa Scapu. Oh, ine. Oh, where about Papa Scapu? Papa Scapu. am again. The picture was terrible. Oh, Maleke, Maleke, Ireni, Ireni, Maleke, oh, Maleke, Ireni, Maleke, Maleke, mi osuba, mi osuba, Maleke, you try. Hey! She's a disgrace. She's a complete disgrace. You are a disgrace to motherhood. You are a disgrace to your three boys. Disgrace. Now, there's no good record you have laid on your children. Only prick, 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 prick. Hey, blah, blah, blah. May God not let me go. May God not let them blog me, John. Man wey don fuck me, oh. When I was see man wey don fuck me. How a cuckoo man fuck black. I get to you, bo. Oh! Oh. Hey, yeah, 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 oh. No, listen to sister. Anyone can, okay, hey, speaker, you na me that one speaker. How? Speaker, you na make I go and speaker. Be wa show we wa tao. Tao. How? Awa tao, bi wa kigbo mi. Awa ka tao. Oh! Well, homie. Oh, that one, ha, too much. It's a disgrace. I don cry for my brother and sister. I don dey feel headache. I come sweat. I dey clean my body. Hey, Omigbo, you too, Maleke, you too chuka for my uncle eye. You too chuka for my uncle eye, Maleke. You go shall wanna gbe Maleke. You too do this one. Maleke wey be garage boy. Maleke the garage boy. Maleke na. You know they work for oil company now. They say Maleke, they will call disgrace am for oil company. Maleke no be accountant. Maleke no be doctor. Maleke no be engineer. Maleke na just street boys. Maleke come laugh. Maleke laugh like this. Una no see the laugh. Na I say Maleke, oh yeah, ba we go gbeki. We gbete. Maleke say before man laugh like that, you go know say the man say make una dey talk. He don fuck, he don fuck. Maleke don fuck, Maleke don fuck. Hey, he ne lo lo. Anu, I just say your shame and disgrace is too much for your children. It's too much for my brother. I am crying for my brother. I dey cry for Igwe. Oh! Hey! Oh! You just carry Igwe now, photo, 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 photo. This thing, I don use Igwe do. You don use Igwe come like this. Lovely. See Igwe, I get husband. The next thing, you go go do 7 hours with Maleke. Hi! Maleke say, ha, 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 Maleke. We are now to papa, papa, Maleke, amu, ne, we now, we release the force you anyway. Oh! You are a disgrace. Oh, in there. Oh, now, when they pay well, BCB men, they no wet towel. I hear you wear get now, your hoe, we doctor, now you like it pass. Eh? Then they say, make go swear, now, then they say they. If you know, even they say swear with Bible, who Bible help? I bet come insult me with Bible. Bible na paper. I say with the Bible. I say the Bible. I say the Bible. I pray. Oh. Eh? Make Bochelena. Oh! Oh, Costa, Costa, see, your boss, you know. Oh! Oh, me I could go me on je, me I go another place. Eh? Eh? Oh! I go an area of water, I go an area of water. If you dey find the heat, go dey worry you. Make I this one wey wait. How? Oshalu ona gbe. Akhailu. Akhailu. Ha! Akhailu. Akhailu olulu. Idu akhailu. Ha! Too much. This is terrible. Eh? Just carry Igwe wife. Just carry her enter hotel for good 7 hours. Maleke carry another man to toe. Maleke sansale. Maleke, hey, my brother, be my sister. Maleke finish that. He finish her 7 hours. Osigbo phone now. Osigbo, you don drink anything. John, John everything. Nyaka, nyaka, that don just nyaka dinya. Oh, Igwe. Igwe. Eh? Oh. Ine, ekeba me. Mere agwa no nemi na. Ebi me wa gwa no ni picture no re mu ho ni. Me wa mi oni picture ni. Oh, wa ri be ni, wa ri oni picture me. Get this one they cast about. Ah, brother, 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 brother. Ah, brother, brother. She's casting her body. See, Auntie Priscilla. Auntie Priscilla. Auntie Priscilla, they cast her body. Auntie Priscilla know what he do. Auntie Priscilla know what he do. Auntie Priscilla, God bless you, my darling. I love you. Eh? I love you too much. Auntie Priscilla come disgrace her. God use Auntie Priscilla to expose her. Yes, God use Auntie Priscilla to expose her. Auntie Priscilla, God bless you. Man, I no dey fight am again o. Man, I leave Auntie Priscilla, abeg. I use God take beg una. Auntie Priscilla, God bless you. We no dey fight you again. Thank you for exposing this adulterous, useless woman. When Itoto dey scratch am, you no fit stay. No be person that, well, na laziness make you go marry Igwe. You for let Igwe marry him own age woman. Even by now, now they go dey manage. It's better. Or whatever. AJ, he go there. If Igwe marry old age woman now, na him for better pass. Now, Eddie Murphy. Esther Dogbayi, my I come dey see when they go say they just Ọmọ About in the, you know this girl before. I see video wey from Oh, my man. Ejo da gba mu won. Wa wa kwe blog. Hello, my lady. Obavan Odoyo. Obi, Obi, I don't trust you. All the Eh? Level. See, I say. That's a teacher, yeah. See, I say. That's a teacher, yeah. I want go listen. Okay, this message. Decide to destroy this. You no fit. So she. There's life. Iwa camion o. Idi jo, idi che don go annoy. Oh! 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 Uso we maki so. I dey help Igwe dey shout. Oh! Igwe! Nana. Oh, ine. Ana iwo ke sa chole. Agboko gbunu. Agboko gbunu. Ah! Oh, this thing is painful. It's painful. I will say they do am now, say Igwe no dey hear now. E go good. And now, now, Igwe go, oh, that man, brother, take heart. Ebezina. Ebezina, eh. Igwe, Ebezina. Ebezina, uncle. Uncle ma, Ebezina, eh. Oh, this thing can pay. It's broken heart. I don break my brother heart. If I was to do not some you aba. Na mama brother be that one. Wa zanzu na you the way ogbe we fi ada. Wa wa gbigwe we fi ada. Ni zezo. Ni oye oye. Ogbigwe we fi ada. Oh. Oh. E too do am, e too do am. E dey too do my brother, e dey pay me, e dey pay me. Na since morning when I wake up, now I dey cry. Una know say if they don do am finish, now Osofri come comot, come, I dey calm down, watch am. That place wey you for hold am, you hold am like this. E never hold Igwe like that one day. You hold the Melo Maleke like this. Oh my God, see feeling. He said that thing, I said the feeling is too deep. Hell, hell. If I go near so with Facebook, I wan comot for Facebook. I tell the mama say, abeg, I no see road when I for enter Facebook. He say, whether na she I go ask. You know, Oh, ine. Wetin, ah, wetin? Maleke too do this one. Maleke shall not be. Maleke, you too do this one. Maleke. Ah, Maleke. Ah, 7 good hours. Somebody wey e dey claim say she get husband. If married woman go occasion, to be honest, if married woman go occasion, eh? Na public place na dey sit down put o. Where Amwaka Leluwe. He no go ever, ever say he no enter that camera. He go say, "Oh, hey, yeti." If he wan go, even if say peace dey worry am. If he see say fellow women like am dey go, he go follow them. 'Cause I'm no sosa, he no one. Camera, he go stay where camera dey. E no be say he love camera. He just want to stay there. In case city, I will throw out the camera, wa mion. I will throw out the 1 hour, no gbebe ba, awa mion. This one, 7 hours. Ama mion. Rita come talk am last year. Rita Yemie. When Rita talk am, Rita hang am for like this. Rita come hang am o. Me na Ijelo Wense. If Rita talk, if that talk na truth, you get laugh when Rita dey laugh put, you go say, if Rita dey laugh, e dey shake all your body. You know say na truth. Na Rita hang am like this. Me myself now, curiosity. I hope one day curiosity will not kill me the way curiosity kill the monkey. Me now when curiosity wan kpai, I when Rita put her suffering go there, go dey look am. Whether who dey come drop this thing? Who wan come drop this flag when Rita flag for there? Who go come drop this flag when Rita flag? Who go come drop am? Me myself, I dey go China mo. Me, I put that in the day when Rita throw away that thing. Now that day I pick am, I hold am. Now I come hold am. Now I hold am, gan, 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 gan. I come dey watch the flag. The flag come still dey there. I come say, "Ah, ah, which day this flag go come down? Which day this flag go come down?" Now Priscilla, oh, Priscilla, oh yeah, oh yeah, Priscilla, I love you. Follow this one, I love Priscilla, I love you. God use you to expose this woman. Ah, Allah, if you with John Osage want to settle back again, settle back, go there enjoy John Osage cassava. If I were you, go beg John Osage. John Osage, I beg, forgive our sister. Continue the relationship. Take her as your, if you marry, no problem. Your wife go know say you don't forget Priscilla as a girlfriend. Some people, they go say, "Yeah, I know say you fed the front for Priscilla before, no problem. So far, they take care of me." Maleke just carry my brother. Eh? Woman wey born for my brother. I don't know wetin I wan go call her again. Whether na wife o, I don't see the time wey they pay bride price. I don't see the time wey pay bride price. Now, that they do marriage for Facebook. Now she go take do marriage when if for wear this thing. Now that one. Now we see her. Maleke just carry somebody. Toto. Oh, to, no, sorry, oh, baby. Maleke now wa mu. Maleke come talk now. Maleke say, "Ha, ha, ha, ha." Now so Maleke come dey laugh. "Ha, ha, ha, ha." Make Maleke come talk. Maleke wan first tell una say e do. Maleke go first talk say e do. Did you know what you people are telling Maleke to come and accept? A man sleep with someone's wife or someone's baby mama, even boyfriend sef. The guy will say, "Bro, na lie dey lie, I no fuck your girlfriend o." Even girlfriend, you go deny. You no go talk. You go say, "Bro." You go say, "I know say you never marry am, but I no sleep with your girlfriend." Talk like say woman wey born three children for man. Look at the shame and disgrace you are bringing to your children. Did you see your friends when they get children? You know they see their children activity when they carry come out. You no see your ex-friend, oh, they block e pikin activity for football. You no see am? Your own friend wey una be like this for good 10 years. The time you were fucking up and down. You think say you get sense. You go carry your children, you go back and go give person. If you with your friend go party, your friend, his husband, they take care of your children for house. You go leave your own children, leave am for somebody. How many times Monica wey be your friend pack your children go give person say you wan travel? No. But you dey pack your own children go give person say you wan travel. How your children wan take go play football? No be only football be academic wey children dey do. A lot of academics, swimming pool is there, a lot, table tennis, race, high jump, low jump, blah, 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 blah. Everything dey there. Swimming. No. Not a Lovely, you no dey travel. You know, because you no get paper. Lovely, you no dey travel. See her now. See how Facebook take useless you. Three children now you get. Three boys. Woman get three boys for house. We know say one no well for inside though. That one wey no well, nothing concern me. If I dey talk about the boy, I dey pity for the boy. Then the rest to call book, you know, dey their head. Now, so you just stay for this social media. Everything you, nothing wey you fit bring come out as a woman say, look at the way I train my children. E no dey. She go come dey insult my daughters. Dey insult my children wey be say they do their company by themselves, little company. Even the other day now, my first daughter, dey talk say he wan open another one again. I say yes. Yes, so she no dey shame at all, my darling. That woman no sabi do giveaway. Which woman dey do? Which giveaway she dey do? She no dey giveaway for Toto. Just say giveaway for Toto. Write Toto, abeg. Write the comment again. Giveaway for Toto. She dey give. It's a disgrace. So tey Epa Eddie Murphy, Epa Eddie Murphy say, ha! Wala o, live video presenter, wala o, ose. Epa Eddie Murphy come beg on your behalf, say the shame and disgrace is too much. Just still write the comment again, my darling. You put am for Toto. Say it's too dey give Toto for giveaway. Give a yeah, Toto giveaway. How you dey, my darling? Avon Love. Wareve Oboshan, Waboshan, Waboshan, Wareve Oboshan, Isi, Wareve Oboshan, Benny, Wareve Oboshan, they say comment your one, your email, darling. Waboshan, Boshan. Ah! You just carry social media. Social media is a place where you will play and live. For you to fix your life, fix your children life, no be social media. Lie, lie. People arrange things before they come to social media. Hi, love. Sunday, how you dey? Happy Sunday. Look at, they have never bring good thing for you with your children and all. The other, early this year, she's busy. Eh? She dey busy. Dey saga my daughter. My daughter, e dey go school. E use e brain. E open, na wisdom na e get. E open little company wey e go take dey support herself. She come dey say, pikin dey receive 4,000 euro. Pikin dey receive 4,000 euro. One person come me say, ah, mama, how your daughter take do am? How old your daughter dey? This one, no be occupation o. No be occupation. She was insulting, you go dey insult person children because person children better pass her own. Look at now, now. Every time, they always call you for useless thing. What are you leaving for your children? Your picture dey everywhere. When Malekete dey kiss you, your picture dey everywhere. When Malekete dey hug you, let's say, for example, if you should show that picture to your first son, your first son is going to ask you, "Mommy, did you have something with this woman? Why this man? Why did this man hug you like this? Why this man hug you like this?" The hugging alone, social media president, Eniutie Babadomo, Baba Sia, Baba weak. Epa Eddie Murphy weak. He weak because it's obvious. Ogbobogbunu no. Nobody, there is nobody. If you like, make that person be your lover, he no go deny for you. The people wey be say that the little people wey dey support you now, they are just supporting you because they're already there. They are not going to leave you for that bullshit. Yes. Some of them leave you. A lot. Even the other day sef, when I did live video, one say he don comot for there. Which day from this week now, a lot of them Don't leave her. Then they call me, they leave it, they say, "Mama, don't come up for there." Say, and a very useless thing. So horrible. How can you explain that to your, let's say, for example, let's sit down and say it for your own son, your first son, like your first son now is 19, I'll be 20 years. I don't know how old he is. You just tell her now, you go out and say, ah, you go say, "Mommy, how? What was going on?" That is what your son we said. What is going on? Why the man hold you like this? Or go give her to Igwe, give her to my uncle. My uncle, when my mama come for Igbo side. I don't know wetin mama, eh? I don't know. Mama come just come from Igbo side. Ine, yo, ewe, ine. Then I wish of Inokwa now. Oh, I be dey find the way when who go fit send that something for me? The way when Maleke take hold am. Oh, Adaro gbobo gbobo re. She's where I'm here. Oh, na Natia, it's you because always spending near uni or see me. Or at my no day. Well, because of say Maleke, any day thing or Guaro, or see Maleke the guy him. So where Maleke self, ya say go say again ya eh, but to say give me be my own no equita. Say again where ya be Maleke oga elolo be Maleke oga reru. So the boy now want to confirm me man we Maleke or we tami ya was ya fife me on matter man me ya we lolo eh. That 7 hours ni no gbe ni. Ike eri tata ni vege ni. Can you imagine the way he hold this man? Too much. He not even suppose. He supposed to even topple for this man head. Say, "Ah, na public we dey o." Yes. Even he say you are robbing this man. Even he say you so supposed to say, "Ah, we dey public o." Now God said God must disgrace you. God the wey create this heaven and earth say he go disgrace you. Ah. Now, Esther Dogba, you I dey find the full picture. About the full picture. And you know. For No. I see video. Oh yeah. All the people. Me wa come me the full picture. Eh? Who? I said it. The level. See, I say. That's the station. I want to go listen to. Okay, this. Decide to this. This app. You no fit keep 12 years. She. Look, there's. I dey do this video for themselves. They don't. They were coming. My were for them. I dey do this video. You know. Decide. Ah, anybody when e go come, eh? See am. All of una wanna dey deceive una self from there. Wa si ni no gbe ni. Ike eri tata ni vege ni. E wa ta no. Owu 7 hours owo wa gwe we ya ruo wa. Owu to te gbe lolo wa. O te ye kia finish lolo. Owu lo. And when he hold am, the way when with Maleke take hold theirself like this. Una see one man, I don't know whether una see the man, the man come dey look them like this. The man was so, you know, the man, na so the man come take dey look them. Na like this. Ha, so take confirmation with eyewitness dey there. Hello, who, hello, mure dari weni, hello, no mure. Igbo people go say, "Hello, no me wara wara." The ground when you dey pass, the eye when dey the ground me wara wara. Eyewitness, we are having eyewitness. But was sent on the gym, why query when our question yeah where the man, na so the man come take dey look them. Really? No be this woman na dey talk say e get husband. No be this woman dey shout for Facebook say, "I'm a married woman. I'm a married woman. Lovely. I'm a married woman. Lovely. I'm a married woman. Lovely. I'm a married woman." Ah? Hey, hey, hey. She that one say, mama say, he say she do 1 year anniversary. Now she dey call me for marriage. You wey don marry for how many years? Oh. Finish lolo. Owe lolo ma ti pagbe. Even self we not tell, maybe no. Now, Eddie Murphy. Where was Eddie Murphy, oh boy? Eddie Murphy so la dien, e pa Eddie Murphy. On the picture, me agwa no me ba mi on the picture. But I say when me on send the picture, je ve si wa say ye we. Hey! Ah, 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 ah. Maleke. Maleke, you were one, you too do this one, Maleke. This one, you do am too much. Or na too much igbe. So tey the way wey dey, oh my God, you come hold on. Another man. Una see the eye weakness. Evon, you no see this man wey come dey watch them like this? They just know wetin dey happen. These people just know. This woman, she's a shameless mugu. See, look at the place. Men, see the way we make it for your hand. Hey, me. I come reach occasion, one man, they wan come plan say they wan come for my hand. They wan come fuck which toto. I get toto, me me di. I get a di wey man. Me, if I want to greet you, hi. If I want greet you, na like this I'll take greet you. I'll give you back. If na back na you give this man that day now, nobody go even waka. So tey one man come dey look am like this. You no see the eye weakness for love. Eh? Ada, you no see the eye weakness? The man come dey look am like this. Na so the man come take dey look am. Ha! Because, Anu Ijose, abi Ajose, abi wey dem dey call you, you too do this one. They no dey, this one, they no dey, or even your people sef. Do you know a lot of people that left you? A real women that understand matrimonial home, they left you. Because they don't fit follow you, they drag this thing. They left you. A lot of women. Since all these days, I dey receive call. Even miss call sef full my this thing. I no dey even fit return am sef. You can sabot am, we gbita am, we love. Somebody don send am for me. May I check am? Baby, I call me and my wife, me and my very, all of us dey inside. When may I check am, my personal person, where boss, you dey want come give me. Oh! May I check am? Oh, the problem wey dey, whether e go open. I don't know why. If they send something for my this thing, I don't know why e no dey open. I don't know wetin I check and touch. Person be send am for me now, e no open. Oh, I will, e even call me sef. I was, e call me. Which day e call me? I no fit open now. I no know wetin I check for this phone. They go send something for me. I no dey fit open now. Why? Eh? I no fit open now. I thought that day say I go tell my daughter make e help me do. I no know wetin I touch. You want to be me touching on the phone in order to ja. Eh? I don tire. And she be disgrace. She's a disgrace. Too much. To be honest. To be honest. It's too much. That one, not as a married woman, even the man don dey fuck. Even this place, when e for spend 7 hours, that is not the first, no be that first time don first fuck this man. Well, I remember that time when he come carry his small boy. Like, whether Maleke come, first come UK, something like that. Be like say na UK, yeah, na UK. No be like say na UK. When he carry his son go, when Maleke come dey ask his son which citizen he be, you know? Na that place, na him Maleke start to dey fuck this woman. Yes. If na the first time when they fuck this woman be this, e no go fit expose like this. E no go fit expose. E don first fuck am. Na him make am expose. One thing no fit expose you. No, e dey hard. For one thing to expose you, e dey hard. We be human being now. E don first do am. Una remember that time when he come go this, when he carry him last born go? The man don already dey fuck am. Na him make this one, he come expose. Good 7 hours. Are you serious? Even your husband brother, you no fit hug am like that. Your husband brother, you no go fit hug am like that. You no go fit. Wetin? Eh? See the way wey just take do am, e just relax. E just come, ah, make you carry pillow, make you do am like this now. You be, ah, you know this pillow now, eh? Na my love. No say na me with this pillow dey sleep. For all the old pillow, na this one I like. This pillow, you see am? If I carry am like this, na like this I take am dey sleep. If this pillow now, eh, my perfume dey set for this pillow. You see am? Carry am like this. See am, see the way wey e take hold am. The way wey e take hold am, all the neck, everything, e come relax. Ah, man. We shall run our baby public. They dey tire us too much. Too much. Osha too much igbe. E dey fuck am. E don first fuck am. This one won't be the first one. This is not the first time. E don first fuck am. You know say, as e don fuck am the first time, that one don enter e brain. E welcome am. You know wetin be Ekia? Ekia no konkon or Ewagwalo, as Frank Victor dey talk. Ekia no konkon or Ewagwalo. It's too much. You are just a disgrace. Your disgrace, eh, is too much. What's this? Ha! Where the women now wey dem dey follow you? How market? Wakiwo? And I can shame and disgracing me. Vanya, varive nanya, varive point. Point kayo se no black di, se no black. U popo nasiye. O se no black da rende ni regbeba. Yes, I say the pepper wey dem use pepper, the stick wey dem use pepper take rub. Na God go take help me take flog una. No see shame and disgrace. Ooh, ala ne ko elo no ra veki, ene na go vai. Ene ko elo no ra veki, ene na go vai. Ene ko elo no ra veki, ene na go vai. Agigere yo, ni ma bi wa ma ko mi egbe woto. As an Ishan to Ishan. Wa una go fit follow me do saga. But this about the level. Aki ona don level. Me lovely no level, lovely pago bo. Me a level, me nishen level le. Ge bo mu jiwanya. Shame and disgrace. Shame and disgrace. God forbid. Make I don't follow adulterous woman. May God not let me fight for adulterous woman. May God not let me follow adulterous woman. Waka. Adulterous. Wekiwo. Wa do go enya. Eh, boki jaye nya market. Obio. Obio. When no recording me. Eh, almost how many months ago? Owa kiri shame and disgrace je. Be me ta me je. I tell you say forget these people. Make they do your own, they go. Obi wetin I tell you that day. Ero me ta my. Whether is shame and disgrace no ki mu je. Shame and disgrace. Na e bring come for you so. Shame. You no know wetin these people dey think. Eh? I see a lot of them wey dey follow them. Me I show now. Now wetin dey deceive una? Na powder na dey deceive una. Powder. Why e powder deceive you, ba? Powder na dey deceive. Well, that's wetin some dey do. So come dey show me something wey they get. Eh, come see this one. Me I lawyer for you. Wetin you get? You get something pass me. You wan show me four flat. Before you start to dey build four flat, I don build. Yeah, before you start to dey build four flat, me I don build. Before you start to dey build any house, I don build. Yes, before you start to dey come say, eh, see, I get this one, I get gold, I get gold. Before they start to dey say, I get gold, I get gold for inside house. Na me no dey come dey use am, come dey show am. So if somebody just sit down say e no wan come dey show himself to una, that means say the person e no get anything. Already so so. E no get anything, e no see una life. They say do not judge a book by the cover. Because if I don't wake, I wake up this morning, I stay like this. How many of una fit wake up like this stay? For where? Na face go be like people wey dey fight for inside sleep. See shame and disgrace now wey bring come for una. But ye ba le gbe, ye ba say ye kan e na, wa fun e. Ba say ye kan e no no ko na una fun e. If una say una that husband house wey una dey feed man, dey work for fabrica 8 hours, just after dey feed man. I no dey that one. Any money I make, the one wey I take chop remain, I go throw away am for Naija. Yes. I help man for house dey feed man. See una life. Shame and disgrace. This one will be the first one. This one will be the second one. Years back, when with Her ex-friend dey fight. That one talk am. He lock that one for outside for how many hours? Awo ni owe so e. Ona kwo ni ibae for 7 hours. Say travel. Say this thing they go. As deal with that one take go, this is that time, event that time. Now so, he with Rita Yemi still take go event. Only say he with Rita Yemi no come draw body go. Rita Yemi go with your husband. She can't go alone, go meet Maleke. Say thing when her friend talk, when Monica talk, years back, last year for year, Rita Yemi come talk am. Confirmation still true come. Okay, Mona talk say, okay, Monica, oh, that time Monica na because una dey quarrel. Monica na because una dey quarrel. Then for here now, for that one now, nobody even reach, nobody go even there now. We go even support Monica say na truth Monica talk oh. Nobody wey go say, oh, na true Monica talk. We dey there when e true true comot. Monica no lie. Nobody dey there. Na only Monica be only eyewitness. Na only Monica eye see am. No third person, no second person. But this one so, Rita Yemi fly from Germany go. Here where Rita Yemi, they no drag theirself as she with Monica, they drag herself go that time. See am? Then Yemi go yo, she come on her own. They see each other for there. Why you no dey carry Igwe go? That boy, that small boy, you know they live there for us. You know they leave this first one for us. Yes, you know they leave the first one for us. Igwe no reach am to present. Igwe no reach am to present say na him husband be this, as she dey shout for our ear for social media. Then when he go Spain now, na Spain na Rita don meet am the first time when Rita don ever see am for ground be that. Then after everything done, no be only Rita know say 7 hours she was missing. Not only Rita. A lot of them dey there. Confirmation. She come still use her own mouth. She say, one of the mama say, make e go clear air. The one wey she first clear for the mama. The mama still say the clearness went wrong. Now the mama come say, go see clear the air again. As she talk, oh, nobody send her make come clear air. Now shame and disgrace, now make she come clear air. At the end of the day, the air when e clear, my people, how una see am? Did she really miss for that 7 hours or not? She missed for that 7 hours. Okay, Dion talk am. Yes, the people wey dey there now, my darling. Now for Monica, oh, na only Monica be eyewitness. Talk. Now, for Spain, oh, Rita come talk am. No be only Rita be eyewitness now. A lot of eyewitness dey. Even the man wey dey look am like this, when he with, wey dem dey call am, Maleke, dey disgrace theirself for public. The man come dey look them like this. Una no see the man. Mommy Kosa Kosa. I even put am for your comment, say, see the way when this man take dey look am. You no see am for your comments? I put am for your comment, for your this thing, for your blogging. The man come dey look am like this, so surprised. You know, e come be like say the man eye dey look am like this. Ha! Ha! Ah! Shame. One person come and say, Mama, say, he say, she don leave finish. I say, he say she don leave. Now say, eh? Why she not gonna leave? She gonna leave. She do am. I will say she not do am just now. She not gonna leave. They say clear conscience. You no dey fear any accusation. Does clear conscience dey fear lie when they go put for ear? No. If she no true true do, she no go lie lie lie. And this 7 hours no go come out. She do. Now make 7 hours. E boku. 7 hours boku. Me, if you still go still do abomination, still do am, make kele comot for you, just satisfy yourself. Ah, you too get that too much. Oh, Thank you, my darling, Evon Love. You know, see, we there now. Okay, come on, come on. There is no way you can deny this. Even your own blood brother sef, you no fit hug am like that. Owa mu ewe emi ya, you hug am, the hand pass. Eke no bona ikinegbe. If married woman want to hug somebody, you get the way wey take dey bend down so that your chest no go touch the man. Even the man don already dey run that fucking something. Epa don shout come out. The thing say the shout wey Epa shout come out is e join you. E no join you. Epa shout come out say don't do okowe o. Emi okowe o no na make social media president a new thing na make e shout come out. He say blog abeg, make una no dey blog am again. Because e too dey, wow, e too dey horror. E too dey horror. Ha! Na wow, 7 hours. Na so 7 hours she dey spend with man. You say na so so 7 hours she dey spend with man. Confirm her, she dey kill am. She kill it. She get mind. She was all relaxed. She no dey even hide doing. This is not hiding doing it. You no dey hide. You are a disgrace. You are a disgrace to your children. I will say you are a disgrace to motherhood. No. You are a disgrace to your children. How? You too disgrace yourself. You no even get respect for your children. No respect for your children. Nothing, nothing. No respect for your children at all. Ha! Na wow. Anybody wey say, nobody even deny for you sef. Nobody deny. Ogbobo ogbunu, ogbobo ogbunu. Na so. Mama Esa Bota o. Ebi mami e, Mama Esa Bota. Anyway, mama me we we. Wo hwia hwia. Oh, we mama hwiale. Mama, he say mama ile. That one say he confirm am. Say don confirm am ile. If you no do, wetin make you lean? Say you no do, why you go lean? Useless, dirty, adulterous woman. No be even senator you even use now. Akio, senator, Okigbo domu. Thank you, my darling. Oh, wa wa wa. Ha ha ha! Oh, you know, see this here. Too much, man. See, ah, wetin na? Ah, my people. Hey, Jesus Christ. Where the man wey dey hide? See the man wey dey hide, dey look am. Where the man? Man find the man. Hey, see my baba. See baba. See baba wey go dey hide, dey look am. See the baba. Una see baba. See baba. Who be this man? Who? Who be this man? I think say whether na Rita husband, I no be this cloth Rita husband wear that day. No. See am, see the man wey go, I go look am. Ah, eh? You know say Rita husband like agbada well well. No be you, no be Rita husband. See am. See the man wey, see am. The man come bend down like this. Come, yeah, see am. See am. Too much. Una sha too much igbe. See, you wan come do pepper. Na Priscilla dey there. Okay, that one no be Priscilla. See other women, they just often stay their own, even single, not married. They are just on their own rubber. Another one disgrace a boy. Owo munye, oda wo munye mu pa. Maleke just lie down. Maleke dey lie down. Shall take cover am like eagle. Ah, odo si kwa kugbe. He nere oh, I finish this covering. He finish am. Jesus Christ. Okay, that one I okay, now that pa. Tango. You wan support pronounce sorry. Na here you write am put o, I come dey look you. I say, ah, where I for see the comment? Iwinere. I dey find the comment for here. I forget say na on Facebook you write the comment put. Ah, Toji. Okay. Eh? Nise one man, me I drink water put for my radiator. Eh? Ha! See the man, the man. Now, wow, this man, I see eye weakness, so. Hey, this man no just good at all. The man just come do like this. Eye weakness. This man get off for chair finish, oh. Ha! Ah, mazumo neke dagbare. Gikwo neke, see the rest women. See am. You see women here, you know, all those women, they don't know Maleke. Let's say, for example, all those women, they know Maleke. They greet Maleke no man. Because say she have something doing with Maleke, that is why this homie tight reach like this. See am. Ah, see head. See head. Na only head they come dey see, come dey feel am. They feel that odor of Maleke. You feel the odor. Oh! Eh. Na wa. Me wa, me wa re me chigomu we na. Oh, e dey dance here. E ni re chigomu munu. Ni gbo aka ni won. We ani chigon, we dey chu chigon, we get wisdom well well. Oh! Ine o. Hey! Oh, why I say, muna hold yourself well well. E pass say, that year say, iya why, all those men? These men, they are very terrible. No, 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 no. They don't work, get to get, give them. Now that thing I no like. 'Cause they work man for me, I dey craze. For occasion, come work man for me. The, I was, no try, na me too, na dey do that nyama nyama thing. Work man. Eh? Na so e get one certain time don tey, that time they do girl na Europe. We go where one person dey do party for us, we go there. I just say na one person just from bar owe me. Who be this one? This say na person wey I know. Those useless. Huh? Me, my head no dey, I no carry bottle. Now I say you dey craze. Don't do that to me. Are you mad? I carry, he say, eh, eh. I say, no try am, eh? No dey use that thing take follow me play, oh. No try am, no, no ever. You know what I don't like in my life? All those kind of touch. You dey talk to person, you come dey touch am. No, abeg, use your mouth talk. No touch me. I no dey like am. Come dey touch person like this. Get one wey dey one Africa shop man one certain time. You dey talk, you dey talk. Oh, no, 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 don't touch me, please. Talk with your mouth. Why must you touch? No say na so they take dey enter. I no like that one. If man dey talk to me, talk. No come dey touch me like this. I no like am. I look am say na abuse. Dem dey find where they want to lure enter your body. Na so my darling o. Just from, I say, for wetin na? Say guys come sit down, guys come party. E mean say dem dey find boyfriend? Don't hold me. Ah, I say, I pity say na person wey I know. No say na person wey you know, na you go feel. He say, "No, I just like you." I tell am say, "Do you see this bottle? I go break your head, eh? No try, eh?" He say, "Ah." Say, "Serious?" I say, "Yes, don't do that to me." He say, "Oh, sorry, sorry." He beg me. I waka. Me, I do girl. See say people no know me for, people know me for Padova. People know me nowhere where people no know me. I no be that kind person. You all carry prick. I carry bon where. At the end of the day, the prick wey they use am take dey mama, poor prick. I no dey date man without no money. If you no get money, I no dey date you. Wetin I wan use you do? If you come with money, come date me. Later, you say you wan use money to entice me. Eh? I dey come, no say, na, me myself, I wan still follow that money. Once the money cut, the relationship cut. I tell you say I dey find love. Who love help? I beg you. Eh? Where work, eh? Ah, see am. See, see. Ha! See him hand. See hand, see the way wey take hold am. See am. Ah, this woman, you too do. This one no be say wetin. No be your brother wey say you don see am for 30 years now. Ah, brother, I've long time. Long time, brother. Where have you been? I've left you guys for a long time. Or I've lost for a long time. Breast and all, okay. No be me now wey no get breast o. Say if you don hug me now, no breast wey you go touch you. You know say some women dey, we wey get small small orange breast. You know say our breast now is small small. See my breast. Eh? Na orange breast now I get. The other time when I wear t-shirt, this person go screenshot the nipple put for platform. Aproko the Godfather. Na person come, he say, ah, na man call me o. He say, ah, Barrister, how you dey? I say, fine. He say, ah, your breast still stand o. Na say, ah, which kind of rubbish thing be that one? Ah, my breast still stand. You see my breast? Which kind of nonsense play be this one? He say, your breast dey aproko wall. I say, ah, me? How? He say, you dey live video. Say your nipple of your breast stand. I say, I no wear brassiere. He say, your breast stand well well. I say, na that one make you call me. And I carry your wahala go. Na me with a laugh, laugh, laugh. You know? No be us now wey get breast wey be say orange breast. If you like make you hug us, e go hard before our breast go tetere reach you. Because you know we no get breast like British Okpaika now with this one. I don't even know why God even give them breast sef. Like the one wey dey British Okpaika chest, that one just dey there. Oh, I have a baro ninyelu. I tell am that day say make he give me one, make I take dey sleep. He no gree give me. Oh, Akamu, a married woman is not supposed to be hugging like that. Yes! See the way wey you take touch am. See the way wey you take, ah, look, look, man. Now this one, Epa Dimofi say, Epa Dimofi say, oh, wala, Onise, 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 Epa Dimofi. Brother, papa. Now you be my own uncle, social media president. Ha! May God not let people, person who is okay like this. Eh, Mama God, Mama God. May God, ah, soke person who is okay like this. Epa wawu. Eh, oh, well, ogbe wọn. Epa iwe ogbe mi o. Owo kan we di lo dajia. Ogu gboya. Eh? Epa will don do like this. Ah, no don do Epa. Epa wa do now. Go don do this one. Oya, don't kill me. Don't kill me. Don't kill me. Ah. I think he say, e dey show for us say na married woman na she be. Self love no see this one. Self love don shout, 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 shout. Self love no come get strength again. I see one video where self love dey shout. I say self love, they never see anything. Ah, too much. Ah, you don first dey do am. You don first dey fuck am. Or can I carry on? This is not the first mission. Or I carry you on here, no more that no piana, or kaho no piana he. See, marry, come see dey fuck this man. Maleke. Oh! Imaleke, oh. Eh? The boy nware go eje. Onwa ese oya we mo susu nothing. She's not a married woman, my darling. No, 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 no. It's too much. How you dey? Greater love. No, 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 no. Yeah? Monica! Come see your ex-friend. Yeah. Monica don talk, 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 talk. He don do live video, do, do, do. He get up. Now say, ah, ah. Oh, ni sa ibaluwe we city ya. Ona actually agbobogbunu. He do like this. He carry talk, come and do like this. I say, okay. Hey! Monica don see something. Monica no fit talk again. Hey, Monica, Monica no fit take for live video again. One time Monica dey hold live video 2 hours. Yeah, if you KK, yeah. Yeah, yeah, so. Mara if you every time. Now this why the movie dey call her. Every time na here. Oh, me wa me ke di na kale kwa. If you we kwa de o patron part 2 we la de, if you no use this one take do patron part 2. Well, now you don see comot for This Ivie sef, I no know wetin dey do am. Part one and part two wey dey talk that day. If I see the video, even if say me with am dey fight o, I go laugh, laugh, laugh. The part one and part two now, owe mufua. That blogging was very sweet. Ivie we mufua. I no know, me ma e no mu Ivie lega. Ivie wetin dey carry you, dey turn you. Ona we aya we part one and part two ma o. Iko ya are agbon. Everybody see a free-minded woman, woman wey free. Everybody was just doing their own thing. You are not free. Look at this beautiful woman here. See am. All of them, they do their own thing. Free. See, a lot of women dey here. See, see, see our baba. Our baba. See the way we come take dey look dey. He come dey even dey fine. Baba come dey even fine. Lolo face. Na so baba come dey fine face. Me see how the face come be. Jesus Christ. Ha? Obio, washalu ona gbe. Ona adulterous in aba. This one, eh? As make dem no don even just swear put. No need to swear. I say when we hear your now, no need. If you reach where dem dey swear, you show the swear. Man wey dey swear the juju, this one will say, no, na come next time. He go softly topple for your ear, say, come next time. He go give those people like 3 days time, make dem dey come. You when dem want to swear, they'll say, he go talk say, tomorrow come see me. He go talk say, this thing not just swear put. Who you want show this one? Who? Wetin dey, wetin? Who be Maleke? Wetin? He say Maleke say na 10 million naira na Maleke give am. Oh. Eh? Ha! Osha too much igbe. No, no, no. Which one dey here again? Me I no go call you. Sorry o. Ha! My people, me I come dey draw hair when I want do hair for my daughter. Pepper dey. You say you wan go do pepper dey. Which pepper dey? You wan go fuck? Na I dey do pepper dey. I don dey stay. I don dey stay. I was meeting for 7 hours. Everybody was calling me. And you know, na that wetin she be wan come do for that video. She be wan come help her disgrace. She be wan turn her to app. Say she too dey special. Na make people dey call you. Yes, people must call you because you were there the first day. Then the second day, nobody see you. They no find you whether you don die for hotel. As they go check everywhere, they see say Maleke sef no even dey there. No be they confirm am. We say Maleke dey there that day. If you like, make you spend 8 hours. Nobody go talk because Maleke was not there. You were not there too. That is why people dey, na so. They for no talk. Ereta, 7 hours. You done. Bea, wetin? Eh? Marry, enjoy. Yeah, the man, yeah. That is what we are checking out here. Too much. Look at it. Wetin na? Ah, see head. If hair of the man, and there he put his nose like this. See am like this. He feel the man, the odor of the man. He feel am. The woman weak. How can you imagine? Just dey there. Hug when you don hug person like this comot. You just hug am. Spend 1 minute. Come spend 1 minute. This kind one, if you want screenshot this kind one, hug it. They no dey feel, if they hug it, e dey hard to screenshot. To hug, you know say hug na just do am like this comot. Hug, if you dey want, you know say we dey screenshot. When it comes to screenshot, I chop witch of screenshot. Hugging, eh? E dey hard to screenshot. Hugging na to just do like this, do am like this, just comot. Before you see somebody hold hugging like this, tear reach like this, you will know say they be lover. Yes, you know that they are lovers. It's only lovers hugging that lasts like this. Yes. Even somebody wey you don see for years, eh? If you go hug am small, "Hey, brother, how you come dey?" Hey, oh, you go dey, you know, you dey check your body round, you know. We know when hugging take place, we know how hugging dey take place. We go analyze you. We go analyze and na wetin you do. Na we dey talk, we no dey lie. Or one wey me, or he say like 10 years, 10, 20 years, or asowa. Eh? Or ade ukare. You go hug am. If you hug am, you say, "Hey, brother, eh, oh, eh, oh, since you come be, oh, since you come fat, oh, eh, oh, eh, brother, eh, ah, na my brother dey see so." You no go even talk of hug again. You want to see his face. That your brother face. But this hugging is a love hugging. This one na love hugging. Yeah, to be honest. This is a love hugging. Na love hugging be this one. Look at it. What's this? It's too much. What's this? Wetin una want make Maleke come explain? This one. Maleke no, he no go explain. Don fall finish. Area boy fall finish. Tell us make area boy come dey explain. Eh, no, no. Make give us, make you don't give us, make we dey talk. Ha! Dem say e get where Maleke for kneel down. E know why Maleke dey kneel down beg am, because me with Monica for settle, because e don already dey fuck am. E know say e just want make peace dey so that the relationship with her and Maleke, so that e go go smoothly. That is why he was trying to just say make e comot for saga, because you know if dey do saga the same time Maleke go dey friend you. No, Maleke look himself like a public figure. Yes, any public figure wey dey cheat, that is the way they end their opinion. Yes, if Maleke should kneel down and beg, Maleke know why he was kneeling down and beg her. Yes, because he want make that play smooth. He no want asunder for the play. He no want make people come put sand for the play. That is what Maleke was trying to protect, so that her way, his way to Lolo, to dey go for the relationship, we no go come dey saga am. That is what Maleke was trying to desist from. Did you understood? Yes, na wetin dey try dey do be that. Make I check am. Be like say they send where e for kneel down. Let me check it. Okay. This my personal person. Where you watch this school? See am. Where you watch this school? All the screenshot. We're going now. See am. See am. This is lovely. Na love this thing be this. This one na love. It's just showing us that this is love. Oh my God, you guys should see it very well. Why dey kneel down? Why dey kneel down? Because the love e enter Maleke head. Yes. Okay. Who? How many? Na Ugbolu, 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 Ugbolu. She no fit get up for bed. He really fuck the woman well well. Well, what me dey? Yeah, 7 hours. I want to get up. 7 hours. I want to get up. Maleke say he prick. He say na front he dey. He say he nyash wey he flat. He say all of them pack come prick. If Maleke stand, I say if Maleke stand, we will be viewers. Me, I dey view person well well. I can read people body language when it comes to that. I no dey rush to go with person. If Maleke stand, no say Maleke get breaking leg, leg go go inside. If this thing go shoot come out, you go see the prick. If you like, make Maleke wear 20 pints, he prick must come out because Maleke prick big. Oh! Eh? Na wow. Okay. Why you kneel down? Oh! See am. See smile. See smile. Hey, this one I love. This smile never give am to my brother. Igwe. Hey. Oh. Mess. Esabod so, na that one, if I dey shout, e go be like say all my body dey pain me. I don't know how to shout. Ah, see am. When you see Maleke, hey, I will say Maleke. Just divorce Igwe, marry Maleke now. Go, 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 go. I don't even know what you are doing with Igwe. See am. See, my people, una see this smile. Confirm this smile. If you are a real, a good lover, you know how love take dey go for inside minded human being. See the smile. Hey, this smile na love. That is what he with Maleke dey show for their self. Thank you. Egbefuere love you. See am, see the smile. Ah, eh? People wey dey follow Lolo, make una come o. See it. See the way wey e do hand. See am, una see hand. Lolo in town. Yeah, adulteress. Shame on you. You dey say, see ah, the person wey you with am no dey do anything. Why the name? No, no. See am, na more na look am well well. See the way wey e do him hand. You see ah? No, no. If na other person, he go say, "Abeg, brother, get up." If na me o, I say, "You no go even, why you go even kneel down?" Well, na so I gbe ege oye. Imaleke, Imaleke, ana so I gbe ege oye. Imaleke, God bless you. If na only you, God, you come take disgrace this woman, you with Priscilla. Thank you. Because if they talk, you go dey drink water. Oh, amen. Amen. E do like this. Oh, this girl like love, sha. She like love. Oh, this, you know say this life, eh? E no dey too good make person too fall into marriage. Na im dey affect am. Yeah. She run into marriage, end up marry a old man. That is the place where she got it wrong. You know? Yeah. She marry old man. Yeah. Na im make am. Na im make all those things wey dey do, she dey flirt around. See this smile. Hey, la, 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 la. Guy, see, ah, you can't do Maleke like this. Why are you just breast stand? Nipple, nipple stand. Ticoris dey make tico, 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 tico. Ah, we shall run agbe. See, I make we come see our brother. This one na Romeo and Juliet. Person, another man dey use married woman take dey do Romeo and Juliet. See, oh, he just like the rascal, he tie head, he do this thing. Maleke, oh yeah, oh yeah, Maleke, thank you when you come take disgrace this woman for see am. See Maleke. Ada, this one now, eh? Wetin this one mean? If there is no this thing, infection, if, is it infection? Do I correct? Effect of love, infection. The love effect am. Hey, Maleke, hey, Maleke, Maleke. Eh? Maleke, that your dick, I wan see the papa's cap. We no see, you no see Maleke nyash. You no get nyash now. You no see say, if this thing push go front, na so Maleke take dey stand. See am. You know say me, I dey sit there, dey pretend say I no dey sit there, e no concern me. Eh? Okay. Okay, ask Maleke now, say, why, oh, this love, e dey enter Maleke eye. Oh, Maleke. It's unfortunate that this woman, she just pretended to be someone's wife, and which is not a married person. Yeah. There is some people, they are not married, they are with their boyfriend, but when you see them, their relationship, it already be like marriage own. Do you know that there is some boyfriend when their love, their friendship, their understanding, eh? e don already be like say they be married people, you know. This one, oh, she's not, you know. Sometimes when you hurry into marriage, sometimes this is what you get. Yeah, a lot of people that married, even if the man young, at the end of the day, later find out say, oh, this is not the kind of person I'm supposed to spend the rest of my life with. Now, so they say they suffer for the husband house. A lot of women, their husband house, they suffer. Yes. You know say this life, if you never waka this life now, if you never waka for this life, you don't know how far this life go. Any day that break, now you dey see another day, and life continues to go far away. They no dey fit see am. Different, different thing na go dey come, you know. Like this woman, she never stand for herself. You know, there's a lot of women, everybody stand for herself. Like when you are doing girl, nothing concern you, concern man. Maybe if you don't get man, maybe the man fit just dey support you. You know, just wait for the man, say na the man come support you. No guess now, you know. But this woman, she couldn't stand for herself as a say, I learn work, oh, I go school, oh, I do this, oh, I cook food, sell, oh, I do this for Europe where we come, eh? There is a lot of women, not be every women wey come Europe, not be come do ashi. Some girls there, they always talk and they go road one day, go second day, they no see nobody carry them, they enter house. Some day they use hair take pay gbese. Some day they use shoroti. Some day they use food wey dem dey cook. Some day no, they use people document take work for fabrica. Yeah, then people do use people document to work for fabrica. A lot of things, no be only ashi. No be every woman wey come Europe say they take ashi say as a work. But out of those things that I just mentioned, she couldn't handle anything. She knows nothing. Na only ashawo she for still try. She try for ashawo. Then before she come get this man called Emmanuel Alaribe. Then she no even talk say, oh, make if you reach any country where you reach, this is the day. If you never get document, black work dey dey. Now, black job. You go to supermarket, Africa shop, there is a restaurant, Africa restaurant, you go dey cook for there, you know? Yeah. Some people, they do hair, they go for street. Then she couldn't do any of those things. Then she run to Alaribe hands. You know? But she never know say, you know say sometimes age is matter. Age matter. You see, like Regina Daniel now. Regina Daniel, she's an actress. Regina Daniel no talk say because say her husband get money, you all dey wait for her husband say he no go act movie again. Regina Daniel still dey act movie. You see her? She still dey get money. Her husband still dey give her money. But she no just depend say na her husband money, but she still dey act. She's still active. She still dey come and still go act film. She still dey active. Upon her say her husband is a rich man. You know, when we talk about this, those kind people, we know say, yeah, no problem. But this one, and this one, money no dey, prick no dey. This man is working so hard. Did you think it's easy for a man, Igbo man? You know, nothing wey e dey, nothing wey dey support am. You can never see Igbo man work hard. Igbo man no fit work hard like that. Igbo man must see something take dey support am. You see Igbo man sometimes he go work for fabrica, he go comot for fabrica, he go enter business again. But this man, he dey work hard. And this man is working hard. And the woman when he marry, when he dey say na him wife, when dem dey call Lolo, Lolo no dey support am, because if na another woman na him this man dey marry, the woman go dey support the man, and the man no go too weak like that. You cannot expect a man at that age, even 40 years man, 40 something years, 30 something years, they do complain if they come back from fabrica work. I don work. I work for 2 years ago, 2022. I work. My people, if I dey come house, Once I enter bus, na my place, oh yeah, na the bus go stop. Even if say sleep carry me sef, driver fit come even wake me sef. Because the bus no dey move. Na here be the last bus stop. You know? If I also may I do like this sometime before where I dey work from there reach my house, be like, I think it's 30 minutes, 30 minutes, something like this. Even reach 30 minutes, I will put my alarm. You know, I dey put my alarm. I all relax like this. If you dey inside, but you see say people go relax. You know? Me, I don spend 14 hours for work. I don even spend 10 hours. So I come still weak like that. One day when I dey work, dey eat. Somebody write for comment say, "Ah, ah, Lovely, wetin dey happen?" I say, "I dey work, oh." I come change. You know? I come change. Even where they want say, "Ah, ah, what is going on?" Me, work no dey good for my body at all. When it comes to work, if I work, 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 we go be like say the heaven and earth don turn me upside down. You know? Then they say still discover and say, "No." You know? She's so lazy. That is why she in the jealousy people. So, yeah, she's so lazy. Yeah, that is why she jealous people. I think somebody said that. Lovely, do you know what she said about you? I said, no, she said that a government dey pay me. Say the money when government dey pay me, e no dey reach me take chop. I tell the person say, "Have you ever seen say I don come beg for Facebook, make person give me?" Say, "I never see you." Do you know what? Eh? Na herself, na her cloth she dey wear person. She dey wear her cloth to person wear. I'm okay, me, eh? No matter before month go end, eh? Say I don spend money, spend money. My people, I must still see 500 euro say I keep, I no touch am. Another month go still come, I will still keep, I no go touch am. Calculate am for a year now. Upon her, they buy expensive things. So I buy expensive things more than her. She no dey wear expensive things. I dey wear expensive things more than her when it comes to expensive things. If I say I want bath, sit down for Facebook, cloth when I wear, eh? No be 100 euro, e dey pass. And the one wey dey wear na AliExpress. She always dey put her own self on people's shoes. Her own, she dey put people on her shoes. Sorry for the one that I said before. She put people on her shoes. I no dey your shoes. Use your shoe by yourself. I dey my own dey. You know? If I no go dey shout for social media, say I get this one, I get this one, I get this one, e no mean say I no get. As I don wake up this morning, I sit down, suffer the gist. The time when I come take bath, come dey put makeup for face. Me, I kukuma talk the talk. Me, I comot, me, I go do another talk for inside. Me, I go do another thing for inside house. Because why? She no get who, she no get wetin she dey do. She go wake up, she go buy pizza. Me, I no dey say pizza, pizza. If pizza dey hungry me, now dey eat pizza. If pizza no dey hungry me, I no dey carry pizza when I get food for inside fridge. Get everything. If my children dey come sometimes, food when they buy for outside, then they bring am come for me. They'll say, "Yeah, mommy, I'm tired, and then I'm bringing it for you." Then if you even reach my fridge sometimes, food dey dey there. Everybody do eat fast food. She always put her pain. She will think say the way when she take dey feel pain, na so other people take dey feel pain. No. That is why she dey always dey fuck any man when he see. Because Laribe no dey satisfy her. Laribe don't really have that strength to satisfy her again. Do you know how old Laribe is? Laribe no be man na wey be say, okay, she reach office, she sit down, she dey do paperwork, she dey do with computer. No, she don't do with computer. She no dey do with computer, or she no dey do paperwork. She don't do with computer. She dey waka up and down, dey do work up and down, dey clean toilets up and down. That is the work Laribe work as a carer or what, carer wey dey do. They take care of old people. Yeah, the man don finish. The man cannot, the man no go fit help her again. And he supposed to dey help the man so that the hours go reduce. The man supposed to dey do like 8 hours. She herself go dey do if na 7 hours or if na 8 hours. You see, how can one person go dey work two people work, husband and wife? You see, expect say that man prick go stand. Stress dey keep prick. Did you know stress e dey keep prick? Ask men, go say, "No, you don stress too much." There is some men that will don too work. They'll say, "No, no, no, I'm not doing it again." Say, no dey even feel satisfied. Some men will say, they no dey feel satisfied their wife again. Their wife dey complain. E dey. You go reduce the work. Then she run into, because she couldn't find a way for herself. She's so fucking lazy. Person when man dey cook, as I come there, na man go say, "Wan come cook, give me." Wetin you want to cook the food when me go chop? Wey be say me, this my hand na pot. This my hand na food. Nothing when I no fit take turn to food. Then that is why she come see Alaribe, she come for put for Alaribe. Na im make am today now, when she see young men, eh? E eye go dey young men, fiam. You know wetin? For her mind now, say, I will say she fit see young man follow. Then she hook herself with something that is not working. She hook herself with Igwe. You know, see the last time when he carry Igwe come here, come sleep caravan. I will say Igwe was a young man like Maleke. Eh? Maleke is not a young man o. Maleke is not young. Maleke don dey still dey try for age. But the people, person like Maleke, na him need, na him make am. E dey date Maleke, e dey fuck Maleke. Did you see it? A man as e be so, 2 years ago, no be 2 years na be, yeah, last year. Is it last year? I don't know. Maybe last year, be 2 years, I don't know. When he carry Alaribe come sleep caravan, he come carry am sleep caravan for Netherlands. He dey call on me, "Lovely, come travel." You travel, go sleep for caravan. No be hotel, you go sleep with Alaribe. You see say, if Alaribe was a 45 years old man or 40 years old man, he go go caravan, go sleep. Check am na. You cannot carry a 42 years old man, 45 years old man, 47 years old man, like, say, her age, say, maybe the man come too senior am. The man, I think she's almost 47 years now. Say, the man too senior am, the man senior am with 2 years. Or maybe the man na 49 years. She be 47 years. The man will go carry am go sleep for caravan. Can you imagine? Caravan. Seriously? Because the man couldn't afford hotel. She herself, for she say make e afford hotel. I will say she still dey work. No, she no fit afford. Like me now, I'll travel, I'll go sleep caravan, dey craze when hotel dey there. The man couldn't afford hotel. Even her bag wey he carry, they say whether na Louis Vuitton rope na he carry, but the bag wey he carry the rope no be Louis Vuitton bag. Did you see the misery? It's like as I get Michael Kors bag for inside house now, I'll go put Louis Vuitton. How can Louis Vuitton with Michael Kors? How the combination go be? You see? But she go talk say she be gallant woman, she get something pass us. She get something pass us. If I wan buy Louis Vuitton, I go buy the Louis Vuitton. I no go go find rope. I no even know, maybe na AliExpress na I go buy Louis Vuitton rope. Is it not Louis Vuitton? No be Louis Vuitton, no be the rope he carry put for another bag. If una see this woman background, na me push am say get up before Rita come just give am. But Rita say, "Gbana, go see wetin your friend dey do. You still go. Sophie come dey fight me. You don fight me reach. Your friend dey beat you for that side." Everybody no fit be your friend. No vex yourself to anybody. Do your day, dey for who dey for you. Na so, that's it. Now, the man is getting weak because the man is no be mate. I will say even if they help the man with some hours for good, but no fit help the man with hours. Did you see when she relocate from Netherlands to where she's living? Na only two luggages, the small, small hand luggages. Na Igwe, my uncle, get, pack and put for one small place for inside garage with Aldi nylon bag. Now, somebody that spent good 10 years. Are you kidding? The person wey spend 10 years for United Kingdom every year, Charlie. Two hand luggage with supermarket nylon bag. Na the man take comot from one room wey e dey. Ah, this woman, she dey kill person. E hand dey kpai man. E hand no dey progress man. E head no dey progress man. An adulterous woman can never. Okay, she be 44 years. An adulterous woman, e husband can never make it for life. E go useless e husband, e go useless e children. You know say as e children be now. You see, huh? As e children be. It's a pity. Okay, maybe that man now was senior and almost 20 years. A man that senior you for 20 years, the man is hustling. E dey hustle to put food on your table. It's like your father. As you dey so, as age, as 40 something years old man, my papa. Eh? My papa, I be 44 years. The man wey senior me, he use 20 years senior me. How the man want to run am? It's like your father. It's like your father still dey feed you at age of 44 years. How many man wey you see say dey house at age of 44 years? Some men dey. Papa wey born you, you go use 20 years say senior you. Yes. Go use 20 years. They'll say the man marry when he dey 20 years. If his wife come born, maybe they'll say after 2 years, wife come born. If you 24 years, 22 years, stay senior you, 21 years, stay senior you. You see, huh? Be 21 years. The man is weak. Let's say, for example, let's talk about Alaribe age. Alaribe is 60 something years. Alaribe is 60 something years. When she's 44 years, calculate am. Alaribe is senior am with almost 20 something years. E get the way wey e be, the man go weak. The man go weak. You no dey help the man. E just, na one day now you go say the man now, he just sleep. The man no wake up again. Because the man don weak. Because the man supposed to get helper. Husband and wife, eh? E get the way wey they go reach, they go dey help theirself. Maybe you go say, ah, go say, honey, see food wey be dey hungry me o. Ah, na 70 euro na e just dey with me for here. His wife go say, ah, honey, bring am now, make I add money join am. You go say, honey, you say, give me 30 euro for inside, make I put 30 euro, make I put 40 euro. Na so e dey be. No, now you dey see where you ended your stupidity. You couldn't look for your age mate. True true say na your age mate na you marry. Say man wey you marry, he use 40 something years stay senior you. This market wey you dey trade, so you no go trade am. She never too old like that. Oh, no. Work, oh, I dey 52 years still I dey work. Okay. Yeah. Did you see it? Huh? Look, what's this? Okay, for example now, Igwe now, like Igwe don't talk again. Igwe just say, let me just live my life the way I see it. If na another Igbo man, eh? If na another Igbo man, this bullshit, the Igbo man don already know wetin happen. The Igbo man go talk say, why e dey kneel down for you? Okay, why Maleke dey kneel down? Why Maleke dey kneel down for somebody wey talk say he marry? Wetin concern if dem no get something wey dem dey do together? Wetin concern the problem of she and Monica? Everybody, men see am, men see their fight, women see their fight, children see their fight. Everybody talk put comot. How many men don kneel down? How many women don kneel down? See am. Because she know what she's doing with her. He know what she's doing with her. Yeah, he knows. See am. When she was even doing it, people was busy saying, "What, this man, what are you doing?" See am, even people dey there. See am. See am, people dey there. See am. See that woman. See all of them. Because they know say something dey happen. They ignore what they were, wetin Maleke dey do. Those people just say, "Beg," they comot eye because they know say something dey take place between two of them. See am. See am. The laugh alone for her eye, see her hand. See am. See the laugh now. I wish say she marry a man of her age, or the man see senior her like three to this thing. Say age, like 40, 40s. Eh? This is the way she's supposed to dey smile. This is how her smile go be. She say me I dey laugh. Why I no go laugh? I no get pay. What he say? He say, Baba say, he say I dey laugh. Now say na my laugh dey pay. Now I don't have pay. I go do like this. No, I no get pay. Oh. For your mind, they tell you say na only you wan get husband. Lovely no get. Because I no come dey show say no, na come see my man oh. No, na come see my man oh. No, na come see my man oh. No, na come see my boyfriend oh. Make my boyfriend wan fuck. Oh, yeah, my boyfriend come climb me make I dey fuck. Oh, yeah. Are you serious? You say I dey laugh. No. You when you say you dey husband house, I o ma hu. Your face no oho. Anytime when they come out, fight, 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 fight. Wait till I no laugh. I no laugh. Eh? See am? You see it? See the way we take it for hand. Now so I will say he follow him mate. At the end of the day, I wish Alaribe he go school. Alaribe dey true true work. Dey earn better money. If for sister say maybe for dey travel, you go dey use the money take dey travel go another place, go dey fuck. Yes, you go dey travel, go dey fuck for another place. If you go Nigeria now, go fuck for Nigeria, nobody know. I will say go Nigeria now, go fuck Maleke for Nigeria. Nobody for know say whether she fuck Maleke, you know, come show her. You see her. Now so, this is the smile she's supposed to have. I will say all is well for her. Una understand? I will say all is well for her. This is the kind of smile she go for come dey give us. Yes. Now don't see her. Now this kind of smile, now you go come dey give us. Because all is not well. Anytime we joke on, if you still put makeup for face, you see the anger. Anger go dey her face. I say, you still wear makeup, anger go still show for your makeup. Eh? This na so she's up. Now so really, I will say Lolo, see, ma, wey be say yes, ebo ma. See, and na so it's supposed to be. You see, huh? This is how she's supposed to look. Na so it's supposed to